katian. Bawa cara lagi kulatas katian. Kulatas katian. Ini satu. Kulatas katian. Kulatas katian. Selamat ng kalikasan. Salamat ng kalikasan. Ay kulata to. Sangit ke sundang taas uy. Stop kalibunan ka Diyos. Kulatas ang katian. Selamat inang kalikasan. Duurag gatago. Selamat kalikasan. Selamat kalikasan. Dugay ka mong labok. Grabe. Cara. Hapit to ka oras. Hapit to ka oras. Hapit to ka oras. Pangbasag na. Salamat Kagawad Mario anino Kagadaguhoy. Kakuha ka jud imong giingog veterano dia. Kakuha ka jud puso biar dad anak badje pus. Aris badje aris badje jud oras kapin dari saka. Tapat-tapat sang badje. Nadugay labok ra jud dugay. Buno ka kati. Pangbasag na. Salamat kaadyo Mario anino taga-Daguhoy, taga-Esperanza. Sa imong katian boss, salamat kaadyo boss. Salamat udah ko boss. Tabag kaidlas ang kuan boss, katian boss. Aduh ka jam labok, grabe jara aduh ka jara. Hingga hapit mo sa kauras. Pamo. Di pa rin karaang ka juray. Ali. Kuha naman garit magkakabuhi. Kabuhi pa rin ka. Pasag i-plaster yung cellphone. Di nakakabuhi kay isangit na ka. Adyo katabag kay adlas kay asa ribot ang cellphone sagdi na di makita karon nagkuha ng palit. Tabag kay adlas kuan karaan niyo. Pamu ang gamit to. Grabe na nga. Gubuto. Ito ang badji to. Nagkapuos ang badji. Ni kuha aja pang basa ko. Salamat Boss Anino. Nay Boss Mario Anino. Ay mong Tres Marias dia. Ay mong Tres Marias o. Tawag Tres Marias niyo na. Kuha jud Boss. Salamat Kagawad. Salamat po inang kalikasan kay wa jud ko pagyasan ngari. Kuha man jud sila. Karaan na po na tag-as po tahuro. Kaduhan na balik-baliki karon pa nakuha kay hong katian. Nga veterano po atod bang nangalarot pag-ikog. Ayan, taman salamat kadyo inang kalikasan na salamat Kagawad Mario. Dahil mong katiang Tres Marias o. Wa kadyo ko masiruhi. Alang iposon.